Smaiser, croeso I Troshaen Disney. David dwi. Ac April dwi. A da ni wrth ein bodd efo popeth Disney. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau, a'i hyd. Dewch I mewn. Helo bawb a chroeso cynnes I Pennod Peilot, Troshaen Disney. Ein pennod cyntaf. David Herzog dwi a dyma fy ngwraig April. Diolch David, helo bawb. Mi fyddwn ni'n teithio efo chi dros fyd Disney. Dwi'n dŵad o America yn y reiddiol, a rwan dwi'n byw yng Nghonwy, yng Ogledd Cymru. A ti, April? Wel, dwi'n dŵad o'r Wyddgrug yn wreiddiol, hefyd yng Ngogledd Cymru, a rwan dwi'n byw yng Nghonwy efo ti. Ia, wrth gwrs. Felly, David, pam Troshaen Disney? Wel, dwi wrth fy modd efo popeth Disney. Diolch I ti. Mi wnaethon ni fynd I Disneyland Paris yn 2019. Ac ers y daith, mae gen I obsesiwn mawr. A rwan, dwi eisiau rhannu fy nghariad efo ffaniau Disney eraill. Be amdana ti? Wel, dwi'n cytuno. Dwi'n hoffi Disney yn fawr. Ac hefyd, da ni'n dysgu Cymraeg efo'n gilydd. Ydan. A does na ddim llawer o bodlediadau I ddysgwyr ar hyn o bryd? Nac oes. Mae yna sawl podlediad am ddysgu Cymraeg. Ond dim llawer o bodlediadau I ddysgwyr am wahanol bynciau diddorol. Yn union. Felly, dyna pam da ni'n dechrau Troshaen Disney. A pham y teitl yna? Wel, mae Disney wedi cynhyrchu sawl ffilm fantasy dros y blynyddoedd. Straeon o Ewrop, o Ffrainc, o'r Eidal, a Lloegr, wrth gwrs. Ac hefyd, roedd na un ffilm efo stori Gymraeg. A be ydi ei henw? Y Troshaen Di, wrth gwrs, neu The Black Cauldron, yn Saesneg. Wyt ti'n hoffi The Black Cauldron? Ydw, dwi'n dall bod y ffilm yn Mermaid I bawb, ond dwi'n hoffio'r ffilm. Mae'r acennau yn ofnadwy. Mae'n wirion, really. Ond mae'r ffilm yn dda iawn, Beth Bynnag. Dwi'n siŵr. Gawn ni symud ymlaen. Wrth gwrs. Felly, ein segment cyntaf, newyddion am ffilmiau. Wel, April, unrhyw ffilmiau newydd I siarad amdanyn nhw? Wel, dwi'n gyffrous am Lilo and Stitch live action. Wrth gwrs, oed ti'n gyffrous iawn? Ydw. Y mis yma, mi wnaethon nhw gyhoeddi'r actores sy'n chwarae Lilo yn y ffilm. Yep. A dwi'n teimlo'n gyffrous iawn. Achos dwi wrth fy modd efo Lilo and Stitch. Yn gobeithio bydd Disney ddim yn difetha'r ffilm. Newch chi sylweddoli bod April wrth ei bodd efo Lilo and Stitch. A fi hefyd, really. Ond mae April yn caru Lilo and Stitch. Mae pawb yn caru Lilo and Stitch. Dwi'n edrych ymlaen at y ffilm hefyd. Gawn ni wylio'r ffilm yn y cinema, gobeithio. Wrth gwrs. Wel, da ni'n trio gweld pob ffilm Disney mewn cinema, os da ni'n medru. A dwi'n siŵr nawn ni siarad am y ffilm yn y dyfodol. Ond ar hyn o bryd, da ni ddim yn gwybod pwy fydd yn y ffilm, dim ond actores Lilo. Oes na si am Ali I Carvalho yn chwarae Nani yn y ffilm? Wel, dwi ddim yn siŵr, achos hefyd y mis yma, mi wnaeth Disney gyhoeddi bod Ali I Carvalho yn chwarae Moana yn y ffilm Moana live action. Efo Dwayne The Rock Johnson, mae'n bosib. Efo Dwayne The Rock Johnson. Roedd na hysbyseb efo Dwayne Johnson a'i blant ar y traeth. Dim Hawaii, California, dwi'n meddwl. Roedd ei blant yn chwarae ar y traeth tra roedd o'n cyhoeddi'r ffilm. Cyffrous iawn. Ond da ni ddim yn siŵr am Ali I Carvalho yn y ddwy ffilm. Mae'n dalentog iawn. Ro'n ni'n caru hi ar The Little Mermaid live ar Disney+. Felly, gawn ni weld. Mi fyddwn ni'n cael ffilm live action neu Ffilmio'n efo Lilo and Stitch a Moana hefyd.
A be arall, David? Dwi ddim yn gwybod am unrhyw ffilmiau newydd eraill. Wel, mi wnaeth Disney ddatgelu yn yr Oscars, eleni. Rhaghysbyseb newydd am The Little Mermaid, Ffilmio'n fyw. Dwi'n teimlo'n gyffrous iawn am y ffilm The Little Mermaid, Ffilmio'n fyw hefyd. Wrth gwrs. The Little Mermaid oedd fy hoff ffilm pan o'n i'n blentyn. Dwi mor gyffrous. Yng nghyffredinol, ond dwi ddim yn siŵr be i ddisgwyl ar hyn o bryd ar ôl gweld Rhaghysbyseb am y ffilm. Siwr. Roedd y Rhaghysbyseb tipyn bach yn fluffy weithiau, a tipyn bach yn rhy realistic hefyd, efo Sebastian a Flounder. Mae'r CGI yn weird iawn. Felly, dwi ddim yn siŵr be yw ddisgwyl, ond dwi dal fynd i weld y ffilm. Be wyt ti'n feddwl? Dwi'n hapus i weld y ffilm yn y cinema, gobeithio, efo ti. Ac hefyd dwi'n siŵr bod yr actores newydd sy'n chwarae Ariel yn dda iawn. Mae'n edrych yn dda iawn. Be ydi ei henw hi? Halle Bailey? Halle Bailey, diolch. Mae hi'n edrych yn dda iawn, dydy? Dwi'n edrych ymlaen at Melissa McCarthy, fel Ursula, the Sea Witch. Wel, dwi'n falch iawn gweld dynes yn chwarae Ursula, dim dyn. Mi wnaeth Harvey Fierstein chwarae Ursula mewn fersiwn Cyngerdd. Be arall? Mae yna ffilm sy'n ffilmio'n fyw arall? Wyt ti'n gwybod rhywbeth am Peter and Wendy? Dwi'n meddwl mai Peter Pan and Wendy ydy enw yr ffilm, fel y llyfr gwreiddiol? Peter Pan and Wendy? Wel, roedd Peter Pan yn wreiddiol yn ddrama gan J.M. Barrie yn Llundain. Wrth gwrs. Ac ar ôl y ddrama ar y llwyfan, mi wnaeth J.M. Barrie ysgrifennu nofel am Peter Pan o'r enw Peter and Wendy. Dwi bron yn siŵr. Ac ydy'r ffilm yn Peter and Wendy? Ac ydy Peter Pan and Wendy ydy'r ffilm newydd. Pwy a wyddau? Am ddiddorol. Ac wrth gwrs roedd na ffilm Disney Animeiddiedig am Peter Pan yn y 50au. Ffilm poblogaidd iawn. A dwi wedi clywed mai Jude Law ydy Captain Hook yn y ffilm. Dwi ddim yn siŵr pwy arall sydd yn y ffilm. Pwy ydy Mr Smee, rhywun enwog? Nes i ddim clywed am y ffilm tan heddiw. Sgen i ddim syniad. Wel, chwarae teg. Dwi'n edrych ymlaen at Peter Pan and Wendy. Dwi wrth fy modd efo straeon Peter Pan. Mae'n lot o ffilmiau am Peter Pan. Wrth gwrs, dwi'n hoffi Hook. Dwi'n hoffi'r ffilm sy'n ffilmio'n fyw o'r 90au? Dwi ddim yn siŵr. Doedd o ddim yn ffilm Disney. Nag oedd dim Disney, na. Ac oes na ffilm arall? Oes. Un ffilm arall, mi wnaeth Disney Pixar gyhoeddi un ffilm newydd o'r enw The Elementals. Sgen i ddim unrhyw syniad be ydy plot y ffilm. Wyt ti'n gwybod be ydy plot y ffilm? Wel, nes i weld y Rhaghysbyseb. Dwi'n das bod na elfennau gwahanol a dylai'r elfennau ddim cymysg efo'i gilydd. Siwr, dwi'n dallt. Ond dwi'n meddwl bod yr elfen ddŵr a'r elfen dan yn cyfarfod. A dyna fo, dwi ddim yn gwybod unrhyw beth arall. Felly, gawn ni weld. Ond, dwi'n mor cyffrous am Lilo and Stitch ffilmio'n fyw nag unrhyw ffilm arall. Un o fy hoff atgofion ydy Stitch Pan Night Stitch ddringo'r castell yn y Magic Kingdom on Disney World. A wedi papuro y castell efo papur toiled am agoriad Mawreddog, Stitch's Great Escape. Dyna fo. Da chi medru ffindio y lluniau ar y we o'r castell ar ôl i Stitch dymchwel y castell efo papur toiled? Wel, wrth siarad am Gastell Cinderella, ein segment nesa, newyddion y parciau. Ond yn anffodus, doedden ni ddim yn medru ymweld â Stitch's Great Escape achos mae'r attraction neu'r atyniad wedi cael. Roedden ni ym mharciau Disney World yn y gaeaf y llynedd. Mi geithon ni amser da iawn yn y parciau. Amser bendigedig, dim just da iawn.
A does na ddim Stitch's Great Escape rŵan, ond... Ie, mae'n bechod achos ro'n i'n edrych ymlaen at Stitch's Great Escape. Ond mae'n debyg bod pobl yn teimlo'n sal pan wnaeth Stitch byrpio efo arogl fel curry neu rhywbeth ofnadwy. Dydy pobl ddim yn licio hynny. Ond pen oedden ni yn Disney World, mi wnaethon ni weld Stitch. Unwaith neu ddwywaith neu deir gwaith yn y parc. Roedd na sawl delw o gymeriadau yn y parc am y henner canfed dathliad. Ie, delw arbennig o Stitch. Felly mae'r henner canfed wedi gorffen rwan. Ie, a mae Disney wedi tynnu'r hanner canfed logo o'r castell y mis yma. Roedden ni'n lwcus iawn i ymweld â'r parciau a gaeaf diwetha, ond mae'n drist bod y penblwydd wedi gorffen rwan. Da ni'n edrych ymlaen at 3 geinfed yn y dyfodol, dwi'n siŵr. Na, be am y 55, rhywbeth mwy buan. Un rhyw newyddion arall am y parciau. Wel, mae Splash Mountain wedi cael hefyd. Atyniad poblogaidd iawn yn y parciau ers yr 80au. Ro'n i wrth fy modd efo Splash Mountain a diolch a fy Ngwraig. Ro'n i'n medru reidio Splash Mountain 2 waith eto cyn i'r atyniad gau. Mi wnaeth hi fyny pen oedden ni yn y Magic Kingdom. Ond da ni'n edrych ymlaen at yr overlay newydd neu Troshaen newydd efo The Princess and the Frog. Dwi'n caru The Princess and the Frog. Dwi'n edrych ymlaen at fwyta beignets. Gobeithio bydd na fwy o stondinau efo beignets. Achos ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod na 1 neu 2 stondin yn gwesti Porto Orleans. Oes, dwi'n siŵr. Ac esla rhywle arall mewn shape Mickey. Mi fydd yr atyniad yn berffaith i'r 2 parc yn America yn enwedig ym Mharc California achos mae ganddyn nhw ardal gyda thema Sgwâr New Orleans. Felly da ni'n gobeithio ymweld â Pharc California yn y dyfodol. Wel, lot o newyddion. Dyna fo, tan y bennod nesaf dwi'n meddwl. Wel, siwr, unrhyw beth i ti, April. Ein segment nesaf ydy Trivia Disney. Roeddwn ni'n siarad am Lilo and Stitch a Moana hefyd. Wel, mae na westi poblogaidd iawn o'r enw The Polynesian Resort yn Disney World. Da ni'n caru'r gwesti Polynesian. Mae gen i ffaith ddiddorol am y gwesti hwn. Yn y 70au, mi gaeth y Beatles ei break-up yn y Polynesian pen wnaeth John Lennon ymweld â'r parc efo'i deulu. Mi wnaeth o arwyddo dogfen bwysig yn ei ystafell yn y gwesti, pwysig i'r byd cerddoriaeth. Mi wnaeth y dogfen hon ddwad ar Beatles i ben. Felly mae'r Polynesian yn westi pwysig iawn i hanes cerddoriaeth. Am ddiddorol. April, unrhyw beth arall? Wel, ym mis Ebrill, roedd yna lot o benblwyddi pwysig ym myd Disney. Heddiw, da ni wedi dewis dau, really, i ddathlu. Chip a Dale. Wrth gwrs. Penblwydd hapus i Chip a Dale. Mae Chip a Dale yn 80 oed eleni. Wel, maen nhw'n edrych yn smart iawn. Felly, penblwydd hapus i chi, Chip a Dale, neu tic a tac ym Mharis. Da iawn, April, gwych. Be di enwau Chip a Dale yn Gymraeg? Os da chi'n gwybod be ydy enwau Chip a Dale yn Gymraeg, gallwch chi adael i ni wybod ar ein cyfryngau cymdeithasol. Da ni Crochan Disney ar Instagram a YouTube ar hyn o bryd, mwy yn y dyfodol. Wel, April, ein pennod cyntaf, diolch am ymuno â fi. Dim problem. Wel, dwi'n edrych ymlaen at ein pennod nesaf. Diolch David a diolch pawb. A diolch i gwawr Dafydd am ei help efo'r sgript. Wela chi fis nesa. Hwyl fawr pawb. Ta-ta rwan. Mae'r bennod hon o Crochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan April Herzog. Hawlfraint Crochan Disney 2023.
ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwawr David, ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan.